eller anskaffelseskosten da. Og innholdet, det kan, altså det kan være at vi ser en inntjeningsverdi som overstiger markedsverdien i eiendelen. IGV kalles det, altså, men det er jo som vi nevnte da. Og, eller kan eiendeler som i prinsippet kunne vært identifisert, men som er vanskelig målbar i praksis fra en fornuftig kostnadsnyttevurdering. For eksempel FoU, vi kan godt hende at vi legger en goodwill i den biten også. Og så har du dette med kontrollpremie, en integrasjonsgevinst, synergi, kostnadsbesparelse, eller en måte å komme inn i markedet på. Eller at du ser at du kan utnytte deres teknologi sammen med egen teknologi, og det gir en synergieffekt. Jeg tror ikke det er så viktig å skjønne så mye mer av den goodwillen egentlig. Jeg tror du har brukt nok tid på den nå, men det har vi ikke. Men i hvert fall metoden er forankret i transaksjonsprinsippet, og det har funnet sted en kjøptransaksjon for konsernet. Hvem er partene i oppkjøpstransaksjonen? Ja, det er kjøperen av 46%, og det er selgeren av 60%. Men de selger jo bare aksjene sine. Men poenget er at når vi kjøper dem aksjene, så har vi et annet motiv for å kjøpe aksjene. Det at vi er villige til å gi 3-1-3-2 for de aksjene. Da ligger det på en måte vurdering av betraktningen til grunn. Slik at vi ser ikke dette bare som en aksjepost som vi har kjøpt 3000, betalt 3132 for, men vi ser det som et oppkjøp av 60% av bedriften. Vi kommer tilbake til dette her. Men hva er det etter oppkjøpet? Altså nå har vi kjøpt dette selskapet. Vi har kjøpt selskapet med tomta. Men hvordan skal vi da begynne noe med regnskapet? Hva skal vi gjøre med en goodwill for eksempel? Vi har betalt 300 kroner i goodwill. Det vil si at vi har betalt, hva vi gjør med en sånn goodwill? Altså, da vet vi at vi har betalt 300 for dette selskapet. Og så sier vi at den goodwill må jo vi kostnadsføre. For vi har betalt for den, før den bare først opp i balansen. Og så avskriver den goodwillen, vanligvis over 5 år. Den avskrives. Det vil si at altså nå tenk på hvordan blir regnskapet som vi skal lage nå for dette konsernet etter at vi har kjøpt opp. Egentlig så går ikke vi med noe overskudd før vi har på en måte beregnet avskrivning av goodwill. 300 det på 5, det er 60 i året. Vi vet at vi må først tjene inn goodwill 60 med 60 i 5 år før vi kan begynne å snakke om at vi har tjent på denne oppkjøpet. Hvor mye det selskapet selger denne tomta, altså Dotter selger tomta for 1 million rett etter at vi har kjøpt opp. Altså det som skjer da, at vi kjøper opp selskapet, de har en tomt med bokført verdi på 3 millioner, vi eier 60%, vi har kontroll, vi går inn i styret, så bestemmer vi oss for, som medlem av det styret, bestemmer vi oss for at selskapet skal selge den tomta, og de selger tomta rett etterpå med en gevinst på 1 million, før skatt. Hvor mye har vi som har kjøpt opp selskapet tjent på den gevinsten, på det tomte salget? Ja? Åja, ja, for du tar andelen der. Ja, ja, vi har tjent null. Fordi at vi allerede betalt 4000 for den tomta ved oppkjøpet. Altså, tenk deg nå tenker vi først 100%. I blaffen at vi bare har kjøpt 60%, nå tenker vi 100%. Men i oppkjøpet så verdsatte vi en tomta til 4. Så når vi selger for 4, så er gevinsten for oss 0. Bare slapp av, det her er bare begynnelsen. Altså begynnelsen, det blir ikke verre enn det her, men på en måte det her er nytt for dere. Men ser dere poenget der? At hvis vi glemmer 40%, nå ser vi kun på 60%. Vi ser på 100%. Så har vi sett fra et 100-perspektiv, null i gevinst, for vi har jo allerede tatt inn den merverdien på tomta på 4000 ved oppkjøpet. For vi har gitt ut fra et 100-perspektiv 4000 for den tomta, så har vi egentlig en gevinst på null. Og det må vi eliminere. Hva er gevinsten i regnskapet til Datter? Hva står det i regnskapet deres? En gevinst på 1 million. I selskapsregnskapet. Er dere med på den? Så her er det snakk om noen elimineringer. Nå skal dere lære en suveren metode på det, men vi skal gå litt gjennom. Så det er jo dette som er problemet, altså sånne elimineringer. Jeg liker litt den figuren der.
eller sånn å tenke sånn som det her da. For hva, altså, hva skjer her? Jo, når det gjelder den tomta, så ligger det her et tomt på 3 millioner, men den lå der før oppkjøpet. Den selges ut av konsernet nå, men den, altså, den, lå, den er ikke kjøpt fra noen i konsernet, noe sånt, men den stod til 3 millioner. Selges på 4 millioner. Selges for 4 millioner. Det gjør at det står en gevinst i datterselskapets regnskap på 1 million, minus skatt på 280. Men vi har ikke noe gevinst. For i, når vi tok den merverdianalysen lenger opp her, skal vi se, så har jo vi allerede hensyn tatt 3 millioner pluss 1 million ved oppkjøpet. Det vil si at vi har en null gevinst på salget av tomta. Null gevinst. Ok. Det her er nytt altså, men dere blir fortrolig med det etter hvert. Skal vi se. Ja, her står det kostnadsmessig oppfølging av merverdiene. Det at vi faktisk allerede har tatt gevinst med en tomta og gjelder etter oppkjøpet. Spesifisere minoritetsinteressen andel av konsernresultat. Eliminere interne transaksjoner mellom de konsoliderte selskapene. Det her kommer vi tilbake til mye mer presist etter hvert. Ja, det her kostnadsmessig oppfølging av merverdiene i eiendelene. Det er jo den tomta, det har vi allerede tatt. Ja, når det gjelder goodwill da, det sa jeg også, vi har jo betalt goodwill, den må vi kostnadsføre. Goodwill skal avskrives etter en fornuftig avskrivningsplan. IFRS, jeg kommer tilbake til det. Men goodwill skal spesifiseres for hvert enkelt oppkjøpsvirksomhetskjøp, ja. Avskrivningsplanen for goodwill som er lengre enn 5 år skal begrunnes. Vanligvis så bruker vi 5 år da på goodwill. Kan godt hende, vi må nedskrive nå. Gjort et elendig kjøp. Det har jo skjedd. Ofte, for eksempel har det vært, ofte har vært en del artikler i Dagens Næringsliv om folk som har gjort dårlig oppkjøp. Finne ut etter et oppkjøp, et år etterpå at det her var et elendig kjøp. Kjøpte, hva skal jeg si, luft, eller altså, det var like lasten, eller hva skal jeg si. Og da kan det godt hende at du ikke avskriver goodwill, men hva må du gjøre med goodwill da? Nedskriv den. Altså kanskje du avskriver goodwill på 300, så, over 5 år, og sett, første året avskriver med 60, bokført verdi, etter ett år er 240. Ok? Så finner du plutselig ut at den er null verdt, da må du nedskrive den til null. For du skal jo nedskrive hvis virkelig verdi ikke er der. Fordeling av konsernresultatet, ja, på minoritet og majoritet. Det her kommer egentlig innmari klart fram når vi går over på dette regnskapet, eller resultatfordelingen etterpå. Det vanlige å kalle mor for majoritetsinteresse, og minoritet for jeg bruker for kort sagt minoritet mai og min. Av og til så bruker jeg bare mi, men jeg tror jeg bruker min stort sett. Nå skal vi se på et talleksempel. Eller bruker jeg det samme talleksempelet. Og så er det en ting som skjer her. I tillegg, tomtene selges, ja. Tomtene selges uten estimatavvik, og så har vi merverdi. Og så skjer også det at datter, på grunn av det tomtesalget, gir et utbytte på 1 million. Datter avsett i år 1. Altså år 1 er første år etter oppkjøpet. Så sier datter at nå bare ser vi bort fra den tomta her. Datter gir et utbytte på 600 på 1 million. I for år 1. Hvor mye av det går til mor? 600, og 400 går ut av konsernet. Er du ikke enig i det? Poenget, er du ikke med på den? Altså her nå, altså datter har et overskudd som gjør at de setter av 1 million i utbytte. 600, da mottar datter, mor 600, mens 400 går ut av konsernet. Er du ikke med? Der er det en regel som sier at
mor kan allerede opp... Dere har ikke lært den regelen enda, regner jeg med. Men det er en regel som sier at mor kan allerede opptjeningsåret inntektsføre mottatt utbytte. Er du med på den? Når vil mottatt utbytte mottas? Året etterpå. Sant? Det utbetales jo året etter utbytteavsetningen. Er du med på den? Men man kan altså, et selskap kan altså foreta en opptjening, inntektsføre den allerede i opptjeningsåret. Bare for å illustrere dette, fordi at dere får det greit å bare vite. Da, hvis vi tenker oss i mor, AS år 1, da vil de inntektsføre som en finansinntekt. Dette er med opptjening. Altså når de på en måte inntektsfører i opptjeningsåret, så inntektsfører de 600 som finansinntekt, og så tar de som en utbyttefordring, kortsiktig fordring, utbytte på 600, en utbyttefordring med 600. Altså dette er med inntektsføring i opptjeningsåret, og det er fullt tillatt å gjøre det. Fordi at du vet at de pengene kommer. Hvorfor skal vi ikke allerede gjøre det i år? Og det er tillatt å gjøre hvis du har kontroll over selskapet. Hvis du bestemmer utbytte selv. Hæ? Det kommer vi tilbake til. Vi har, til slutt så har vi sånn inntektsførings, en foreleggsnotat om inntektsføring, og det er en del av det. Det står blant annet inntektsføringsveiledninger. Men vi kommer tilbake til det. Du skal få. Hvordan vil bokføringen være i år 2? Altså inntektsføring i opptjeningsåret. Er det skatt da, utbytte? Sant? Det er det fine. Derfor er eksempelet så enkelt. Du har ikke skatt på det, for det er skattefritt. Ja. Da ser du sammenhengen med skatterett. Ja? Ja, men det er greit, det er greit. Hvordan vil bokføringen i år 2? Jo, da vet du at du plutselig så kommer jo avholdet generalforsamling, så kommer 600 000 inn på banken. Hva er motposten? Helt korrekt. Utbyttefordringa 600. For du har jo allerede inntektsført den der. Og det er forutsatt det er gjort her nå. Så da står det her etter en finansinntekt allerede i opptjeningsåret her på 600. Ser du det? I selskapsregnskapet M. Hva er inntekten for konsernet da? Ingenting. Vi må eliminere henne. For dette er jo bare en inntekt. Ok, det står i selskapsregnskapet at de har hatt en finansinntekt på 600. Men for konsernet så er ikke det noen inntekt. Om det går 600 fra utbytte fra datter til mor, så er jo det innenfor murene, og dermed må den elimineres. Bare løst for komplettheten skyld, så vil jeg bare vise dere hvordan ville inntektsføringen vært dersom du inntektsføring ved mottak, hvis du bruker en tradisjonelle måten å gjøre det på. Jeg bare har lyst til å ta det for å gjøre det komplett. Hvis du inntektsførte den her ved mottak, hvordan ville det her være da? Altså i stedet for opptjeningsåret. Da skjer det ingenting i år 1. Bare for å vise det altså. Hva skjer i år 2? Debit bank. Kredit. Helt korrekt. Finansinntekt, sant? For da venter du til du faktisk får den i banken og gjør det. Men du har lov til å gjøre det før. Grunnen til at vi tar dette så grundig, det er at det har mor gjort her. Det har mor gjort. De har inntektsført de 600. Og da ser dere her at
Hvis vi nå tar selskapsregnskapet, så ser vi datter har faktisk hatt en del virksomhet, omsetning på 20 millioner, driftskostnader på 1, 18, salgsgevis tomt, ser du hva den kommer inn der? 1 mil. Og så andre kostnader og sånn, og så har de årsresultat på 1870, og så avsetter de 1 million til utbytte. Det var den 1 million vi nå så på, og mor har da allerede inntektsført, ser du, mor, eneste mor har i sitt regnskap, en finansinntekt på 60. 600 mener jeg, og et årsresultat på 600 fordi at det ikke er skatt, sant? Ja, ja, tenker dere, ja, men da må jo konsernresultatet være 1870 pluss 600. Kan det være en måte å kortslutte på, sant? Da må jo resultatet i konsernet være 1870 pluss 600. Nei, vi må eliminere for de gevinstene vi allerede har sagt, de postene. Vi må eliminere tomta. Den gevinsten må vi nullstille, men det gjør også at vi må redusere skatten som er beregnet på tomta, på tomtegevinsten på 280. Og så må vi legge til den avskrivningen på goodwill. Og så må vi trekke ut den interne gevinsten som er 600 i regnskapet til mor, men som er null for konsernet. Og ser dere da at vi kommer frem til et resultat på 1090. Ikke summen av M2, 1870 pluss 600, men 1.090.000. Og så fordeler vi det 60-40. 60 til majoritet og 40 til minoritet. Så kommer den metoden som vi liker. Og den andre dere skal lære dere, merverdianalysen har vi hatt, og dette er den andre dere skal lære dere. Og den metoden her synes jeg selv også er god, da, for å si det sånn. Men vi skal forklare den. Den her kommer dere til å bruke også en god del da. Ja. Hvorfor du korrigerer for gevinsten på tomtene? Gevinsten på tomtene? Ja. Fordi at konsernet har gitt, altså i forrige time så gjennomgikk vi at konsernet har gitt 4 millioner ved oppkjøpet, så selv om det er en gevinst, altså i morselskapets regnskap, så er det et salgssum på 4, eller i regnskapet til datteren da, altså i selskapsregnskapet, så er det et salgssum på 4, de hadde en bokført verdi på 3, for en gevinst på 1. Men i oppkjøpet, når vi beregnet hvorfor vi har gitt 3.132.000, så hadde vi allerede tatt hensyn til at den tomta var verdt 4. Når vi betalte for aksjene i datter, så har vi hensyn til at verdien av en tomta var 4, og dermed er vår gevinst 0. For vi har på en måte betalt den merverdien ved å betale en ekstra, mer enn bokført verdi for aksjene i datter. Så når vi kjøpte datter, så har vi allerede hensyn til at det lå en merverdi i datter. Blant annet en merverdi da, på 1000 i tomta, minus skatt på 280. Så derfor eliminerer vi, derfor må vi korrigere for det. Ok, det vi startet med, det er årsresultatet i mor og årsresultatet i datter. Altså, hvis det ikke var merverdier, og hvis det ikke var noen sånn interne transaksjoner, så var vi ferdige med dette. Men det eneste vi må huske på, det er at når det gjelder årsresultatet i datter, så eier vi bare 60%, minoriteten eier 40%. Så hvis det ikke var noen elimineringer her, hvis det var ingenting mellom dem, ingen intern gevinst og sånne ting, så var vi ferdig. Altså hvis det var oppkjøp på 4 millioner, eller lik bokført verdi av egenkapitalen i datter, så var vi ferdig. Det var bare at rett og slett vi må ta resultatet og summere de to resultatene, men husk på at minoriteten eier 40% av resultatet i datter. Men så må vi korrigere for det som er gjort i selskapsregnskapet her, men som ikke er korrekt sett fra konsernsynspunkt. Og da må vi kanskje inn med den der nå tomte gevinsten igjen da. Men la oss ta den da, utbytte først da. Altså, det vi gjør nå, det er å korrigere, nå kan godt hende jeg bruker litt annen rekkefølge enn her da. Det vi må gjøre, det er å korrigere egentlig tips da.
Vad är det vi måste korrigera för i den resultatfördelningen? Jo, det är samma elementer som vi så på i mervärdeanalysen. Det är samma elementen som vi så på i mervärdeanalysen, nämligen mervärde i tomt och goodwill. Mervärde i tomt och goodwill. Men i tillägg så det är tips på vad som ska vara med i resultatfördelningskorrektionen här. Mycket hopping där, men det går. Men i tillägg så må vi då också korrigera för rent interna transaktioner. I sällskapsräkenskapet till mor så har vi en finansintäkt på 600 som inte är en finansintäkt för koncernen. För det att den sker innanför koncernens väggar, men i räkenskapet här så står det en finansintäkt på 600. Den är inte finansintäkt för koncernen, därför tillbakaför vi den här. Nu tar det lite annan rekkefölj än det som står här då. Därför och här kör det plus minus. Överskudd, reduktion av överskudd. Den korrektion gäller ju själv man ser i den gäller ju kun för majoritet. Kun för majoritet. Ja? Det är ingenting att se vilket värde går för exempel på dotter till mor. Jo. Nej, det är ingenting att se, det må elimineras då också. Ja. Ja, men det kommer vi till. Ja. Men alltså du kan se egentligen allt som är interne alltså allt som sker internt som sker innanför väggarna till koncernen måste vi eliminera tillbakaföra. Oavsett vilken väg det går. Och vi var inom också här när ett varusalg, alltså hvis du köper en vare för 100, sälj den till mor för 125, så är det också en intern gevinst på 25 som inte är någon gevinst för koncernen, men som är gevinst för dotter och såna ting. Det kommer vi tillbaka till. Så du kan se det det är två ting det här omhandler, det interna gevinster som vi måste eliminera och så är det att vi måste korrigera för alla momenta i mervärdeanalysen. Den här på 600 var ett exempel på en intern gevinst. Träcker från här 600, den gäller ju kun morsällskapet, så den har inte minoritet någon andel i. Och så var det alltså två element från mervärdeanalysen. Det ena elementet var den tomta när vi köpte upp sällskapet så dotter så hade den bokfört till 3000 sålt ut för 4 det gjorde att det var en intern gevinst eller en gevinst nej det inte intern gevinst men egentligen gevinst i morsällskapets regnskap på 1 miljon i dotterselskapets regnskap på 1 miljon det står i sällskapsregnskapet deras men vi har i förbindelse med uppköpet vurderat den tomta att det var värt 4 miljoner när vi får klart hur mycket vi var villiga att betala för aktien så har vi vurderat den tomta till 4 miljoner därför är vår gevinst på den tomta noll. Den är noll för att den låg värdsatt till 4 miljoner i mervärdeanalysen. Ergo måste vi tillbakaföra den gevinsten som ligger i dotter på 1 miljon och skatten. Det brukar ofta bara USA skatta förrige så liksom det är någon som tar alla elementen och tar skatt samlat till slut. I syns det inmärkt att ta skatten med samma på linja under. Så när du först hjälper med det, mycket mer översiktligt. Den transaktionen, den gevinsten här, den skedde i dotterselskapet. Därför må vi fördela mor majoritet minoritet. Majoritet minoritet. Det var en korrektion till i mervärdeanalysen visste vi gå tillbaka till den och det var att vi hade en goodwill på 300 för vi kan beräkna koncernresultat så måste vi också få en avskrivning av den goodwillen på 660 och det gäller kun koncerne majoritet minoritet är inte involverat här i helt åt. Alltså det här mellomsumman här tränger ju egentligen inte ha resultat för avskrivning goodwill den kunde bara kutta ut. Men då får vi ett koncernresultat på 1090 och 630 eller fördelat på 630 och 460. Det är ju den samma som visar här uppe på 1090 fördelat med 460 630, men ni syns det är mycket mer översiktligt att bruka den resultatfördelningen här. Så drar vi ifrån utbyte och så får vi det som går till annan kapital. Och när det gäller minoritet så har ju dem och har ett resultat på 460 efter våra korrektioner men de har tagit ut 400 utbyte från dotter
Så ökningen av minoritetsintressen är kun på 60 i balansen. Alltså egentligen en egen egenkapitalvärdering av minoriteten. IB plus resultat minus UB, nej minus utbyte ger UB. Alltså för se det så, vanlig konkurrensprincip. Minoritet. De har en IB på 0. Nej, det hade de inte. De hade en IB från resultatfördelningen. Kan någon av er slå på resultatfördelningen? Jag ska bara, jag har så pass god tid att ta det här. Slå, gå tillbaka på resultatfördelningen. Ska jag bara få folk att göra det före jag gör det själv? Vad var minoritetens värdi, värdsatte vid, på i mervärdeanalysen? I mervärdeanalysen? Länge. En. 1888. Mm-hmm. Plus årets resultat, deres andel av årets resultat. Och 60. Sant? 460. Sant? Det var deres andel av resultatet. Minus utbytte. 400. Och då ska du ha minoritet UB på 1948 blir det. Detta är ju egenkapitalen. Ska vi genomföra det samma för minoritet? Nej, för majoritet menar vi. Majoritet. Alltså nu får det gripa lite då. Vi ska gå. Men vi bara ser att vi kan allerede nå beregna den balansesumma. För detta här hänger innan ihop alltså. Men blir ja. Blir det värdien för eller det som är gubbarna på majoriteten? Nej, det här nu vet du, här sitter, här tar vi igen en kapital som majoriteten sitter igen med. Vi ska vi kommer tillbaka till, men ska bara ta, tänkte skulle bara ta uppsummeringen nu. Ska vi se. Där var den 1888 ja. Ska vi se, hade vi en balans här då. Ja, vi kan ta fyllen den här efterpå vi tar via resultatregnskapen nu först. Men vi ska ta en göra en tillsvarande för majoritet efterpå. Men det som är viktigt för Löfvi, skönna också den här uppbyggnaden av den här. Den här känner du att bruka mycket och det är bara slappa visst inte helt inne för Löfvi. Vi startar med årsresultat i de två sällskapen, fördela dotter på majoritet minoritet så korrigerar vi för alla element i mervärdeanalysen, nämligen gevinst vid tomt och avskrivning goodwill som var element som var linja i mervärdeanalysen och så måste vi också korrigera för den interna gevinsten. Och jag brukar nog ha som symbol på det här senare i N det interna information och MV det som tal från mervärdeanalysen. Och det vill säga si att vi kan inte bara det hade ju varit fristen och sagt att koncernresultatet var egentligen 2270 summan av de två där. Men för det att vi måste korrigera för så elementa här så är faktiskt koncernresultatet halverat till 1,090. För det att vi måste hänsyn ta mervärdet i förbindelse med uppköpet i form av att reversera tomtegränsen i form av att beräkna avskrivning på goodwill och så måste vi också hänsyn ta interna transaktioner som är gjort i finans i sällskapsräkenskapen men som inte ska vara med i koncernens räkenskap för det är en ren intern intäkt som inte har några som inte några intäkt för koncernen som så bara mellan koncernsällskapen. Sant, bara en parallell då till det vareköp vi snackar om. Visst vi ett vareköp som är köpt in här för 100 och sålt hit för 125, det är ingen gevinst för koncernen.
det är först när det varuköp varan säljs ut från mor ut av koncernen att det blir en gevinst för koncernen. Så det blir en tidsskillnad där då. Men den här kommer, det är två tabeller dere kommer att bruka mycket. Det är mervärdeanalysen och det är den resultatfördelningen här. Ja, och här står det lite formellt om detta med minoritet. Dersom aktiedatterselskap eies av andre enn de konsoliderte selskapene, skal deres andel av årets resultat oppføres som minoritetsinteresse. Minoriteten oppføres som fradrag i årets resultat i resultatregnskapet. Og det vi gjør, det er nettopp det vi gjør her. Vi på en måte tar konsernresultat, og så fordeler vi det på majoritet og minoritet. Så vi har en fordeling der på majoritet og minoritet. Som fradrag i årsresultatet i resultatregnskapet. Så står det minoritetsinteressens resultatandel är deras andel av resultatet i datter efter skatt, slik det är inarbetat i koncernregnskapet. Husk att minoritet inte ska ha andel av goodwill avskrivningen står det. För det är kun majoritet som vi beregner goodwill för. Själv om vi diskuterade lite att det kunde också varit gjort för majoritet. Men det vi tänker oss här är att på något sätt minoriteten vet inte om den goodwill, det som ligger till grund för vår goodwill. Så det är de lycklig uvittne om. Ja. Är det över? Ja. Koncernbalansen är det här utav 12. Må vara konsistent med ingående koncernbalanse plus koncernresultat i år 1 minus utbyte då. Av 740 mervärdea utsatt skatt på mervärdea på utsättningspunkt i förhåll till kostnadsföring i år 1 ska vi komma tillbaka till. Och så har skjult fört en kapitalmajoritet och minoritet med andel av tillbakahållt koncernresultat i år 1. Eliminera internt utbytefordring mot intern utbytegäld. Så här ser vi hur den koncernbalansen vill se ut. Poängen nu, alltså det här kunde varit också gjort som en formell konsolidering, det skulle kanske ha tagit med här då, men jag vet inte om jag gjort det. Nej. Men egentligen så kan vi nå resonera oss fram till balansen direkt. Kan bara sätta den upp ut, tänker jag tänka debet och kredit helt att vi kan egentligen resonera oss fram till koncernbalansen. Vi kan resonera oss fram till Och svårt ofta så är det sån därsom docker får utarbeta koncernregnskap, resultat och balans, så är det faktiskt ofta så få element, alltså information, korrektioner, att du kan resonera och fram till en direkt. Det kallas för direkt uppsättsmetod. Det går också an att bruka debitkreditform. Du ska också få det. Jag trodde kanske jag tagit med det för att visa det också för det lilla exemplet här. Men en debitkreditform. Jag kan visa också eventuellt det efter pause. Men vi kan faktiskt nu sätta upp balansen som direkt uppsatt, alltså rätt lätt resonera oss fram till det. För exempel, vi startar med goodwill. Goodwillen var köpt för 300, avskrivet ett år med 60, bokfört värde 240. Andra eiendeler, det är kun mor som har. Vi ska gå tillbaka till balansen, på dotterselskap som har på 15 miljoner. Fordring på utbyte i datter på 600, den är noll för att vi har eliminerat den. Den är ju, det ska ju vara noll. Det är dock jag lärde ju två viktiga regler i förra timmen. Huskar jag vad den var i kupon? Två viktiga regler i förra timmen. En, aktier i datter ska vara lik i koncernbalansen. Noll ja. Står det aktier i datter här då? Nej, den är noll. Det andra jag lärde var att aktiekapitalen i koncernen ska vara lik aktiekapitalen i mor. Aktiekapitalen i mor är det som de köpte upp för 3132. Okej, okay, då var egentligen allra det. Och den tredje regeln som dere også skal lære dere, det ska alltid vara interne fordring gjeld ska vara noll. Därför ser dere att fordring på utbyte här är noll och tillsvarande utbyte
ut är också nulla ut då som vi ska komma tillbaka till. Visst vi nu ser på går vidare på andra sidan. Detta här är direkt uppsatt. Så ser du att inskutt egenkapital, den förklarar ju också ska vara lik egenkapitalen i mor 3132 som var det man scout in i aktiekapital för att betala 3132 för 60% av aktierna i dotter. Minoriteten på 1948 har vi här. Akkurat samma kan vi göra för majoritet, IB på 0. Årets resultat vad var det? $630. Utbyte är 0 för att utbyte från mor var ju 0. Inte ett utbyte ut av mor till till aktionärerna och en UB är då 630. Samma IB årets resultat minus utbyte, men poängen är ju att i mor så var det inte något utbyte. Lån ukorrigerat. Utsatt skatt. Nu är utsatt skatt lik utsatt skatt i koncernbalansen, visst du kan se går längre upp, det är inga korrektioner. Och betalbar skattdel är ukorrigerat. Den är ju helt opåverkad av koncernbalans, koncern oavsett. Så vi kunde faktiskt här resonera oss fram till koncernbalansen. Detta här kallas då direkt uppsatt och det kan man ju vanligtvis bruka. Men i mitt nu ska jag ta och laga en sån konsolidering, visa hur det här görs rent i praxis för dig. Ja. Andra egendelar på 15,000. Ja. Ska vi se, vi hade en koncernbalans långt upp i en plats. Ska vi se. Det var per första i första. Jag glömde tagit med balansen per 1/12 då. Ska vi se. Det första, tidligare så är nämligen undervis baserat på boka till Oddbjørn, men nu tänkte jag skulle få allt in i ett dokument då, så vi klarade det. Ska vi se den ganska tatt med koncernbalansen här då? Koncernresultat. Ja, nej, han är kanske längre ner här. Ska vi se. Eller tänk på balansen till de två sällskapen. Ja, det ska jag checka. Ja, jag har nog sannolikt glömt att tatt med balans i sällskapsräkenskapen på de två. Du har det i notat alltså i läroboken till Oddbjørn. Men ska vi se, det är ett slags missing link då kan du si. Jag borde ha tagit med de två. Det står försvitt här då, men ja, det är sannolikt ett lite missing link där. Det skulle egentligen varit med oss en koncernbalans eller sällskapsräkenskapens balans i 1/12. Och då ville du, jag ska checka upp det i mitt men. Och då ville du ha sett då ville du ha sett att i den balansen så står det andra eiendeler i datter på 15,000 och så står det andra lån på 8402. Men jag ska ta checka upp detta nu i pausen. Och så vill det då stå betalbar gäld på 628. Den balansen borde ha varit med. På en måte, det står information om resultatet, men inte om balansen här. Så det ska jag ska försöka upp det i pausa. Det skulle ha varit med för komplettheten. Men poängen är att de är bara att läsa rätt av, alltså det är inte någon korrektion, det är bara att läsa av rätt ut från balansen. Men det skulle försökt varit med. Ja, ja, det vi har gjort da, altså transaksjon mellom konsoliderte foretak som ikke regnskapsføres i konsernregnskapet. Intern gjeld elimineres mot tilsvarende interne fordringer. Intern renteinntekt elimineres. Internt utbytte mellom bor og datter elimineres. Det er jo akkurat det vi har sett på nå. Eventuelt internt salg av eiendeler. Det har vi ikke noe av her da. Men i så fall så må vi korrigere for det også.
Så de to viktigste elementene her, det er på en måte å beregne en sånn resultat, først merverdianalyse, og så den resultatfordelingen. Og det som vi tenkte dere nå skulle gjøre i midtimen, det er å skal få en tillegg eksamensoppgave, faktisk, vi går rett på her. Skal vi se. Der var oppgave 1 på side, hva blir det notatet? Side 29 i notatet. Det var, og det var sånn oppgave var formulert, på 45 minutter. Men vi skal gjøre det litt enklere. Altså her har dere da et selskap som kjøper 60% av aksjene for 6500. Her har dere regnskapene ved oppkjøpet. Vi har kjøpt opp her 31.01, og da må dere bruke datterselskapets regnskap her som grunnlag for å beregne en merverdi. Hvordan i verden kan dere forklare de 6,5 millionene, splitte det, og så står det her nå at det er merverdier. På oppkjøpstidspunktet ble det investert en brutto merverdi i driftsmidlene i datter på 2000. Og her står det ingenting om skatt, da, men jeg tror det skal beregnes 28% skatt her. Det burde selvsagt ha stått om da. Jeg regner med at det må være det, at de ikke ser bort fra skatt. Men dere skal, trenger ikke da utarbeide konsernbalanse på oppkjøpstidspunktet, men dere kan utarbeide en merverdianalyse. Og så kan dere da også prøve å utarbeide en resultatfordeling, sånn som vi viste dere. For det, i det tilfellet her. Ganske enkelt case, altså lite informasjon. Det er oppkjøp. Den kjøpes rundt på 6500. Det er en merverdi på driftsmiddel her på 2000. Og så skal dere da foreta en resultatfordeling. Bare en ting jeg sier frem her. Hvis dere ser, Mor AS har i 2000 XT0 inntektsført sin andel av utbytte fra datter allerede i opptjeningsåret. Sånn som vi har gjort her i stad, sant? De har allerede inntektsført 240. Beløpet inngår i netto finanskostnader i mor og sitt regnskap. Det vil si, det er sagt her, at her har dere fordringer som de har balanseført, og så vil også da i netto finansinntekter her, på netto finanskostnader på 2000, så vil det da inngå 240 i finansinntekter fra mor. Fra datter. Så i den her så er det inkludert i finanskostnader så er det inkludert et utbytte på 240. Så da skal dere gjennomføre merverdianalyse og resultatfordeling. Det er egentlig et enkelt case, det er ikke noe vanskelig enn det vi akkurat gjennomgått. Det er nesten lettere. Vi tror det er skatt der, men det kan jo ta og sjekke nå da, ved å gå inn på løsningen. Og så møtes vi en 11:15.